Hello po, Diyos marhay na aldaw po sa gabos sa mga taga Bicol. Shout out po sa mga taga Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Masbate, Sorsogon, lalo na po sa mga nasa abroad, mga OFW. Shout out po sa indo and ingat po kamo pirmi. Sana po dawa sa arog kaining paagi, mapaugma ko kamo sa pagkanta nin Bicol song. So, Bicol song po kita ngunyan. Duman sa samuya, igwang nangharana. Boses magayonon, balang kumakanta. Garong nakataram an gitara ninda sa pagtugtog nin pangharana. Bumangon, humigda, naginibo ko. Muya kong tanawon kun sisay na tawo. Si sakong pagpinsar na sinda mabuksan, na maaraman ko an ngaran. Ano daw itong sagogon? Garong bulawan paghilngon. Kaso sa tuyang dolokon ay burak pala nin palagon. Kaso sa kuya nang kikua, sarong boses ang nagsayuma. Hare man ako pagkuaha, ay burak pala ni Maria. So, bago ko po ipapadagos an sakuyang kanta, pasensya na po kung medyo nabitin. Singit ko lang po ini nagpapa-shoutout, si Andrea de Guzman, dedicated song to my husband, Jonathan Agor Buenavista, Tinambacan Sur. Shoutout po, and kay Juby Aquino watching from Caramoan. Mara sa pabayang namumutan, kadae pa nahera sa kuunya. Nenang marasa pa na si mong binayaan, maray pa na mapara sa kinab-an. Pagkadaing palad, buhay kong iho, akong namumuo, pinapabayaan. Nenang marasa pa, ta di mo naherakan, maray pa na mapara sa kinab-an. Nenang marasa pa, ta di mo naherakan, maray pa na mapara sa kinab-an. Pwede po ba akong mag-request sa indo? Pwede po bang paki-comment kung taga sain po kamo, kung yaon po kamo sain na lugar, para maaraman ko man po kung sain po nakaabot an sakuyang video. Salamat po. Magayon palan an banggi, bulanon, daraga, soltero sinda, maugmahon. Testigos ninda an bulan asin bitoon. Maugma sinda siring ka magkailusyon. An bulan na maliwanagon, nagserbing rekwerdo sa magkailusyon, lalo na sa dampi kan baybaynon. Igwang natugaan, igwang balaog.